ag yn brwydro ar ran tîm Bro Edeirnion yr wythnos hon. Dyma Aled Wyn! Mae Aled yn pwyso 13 stôn a hanner, talda 5 troedfedd 9 modfedd, hefyd yn cael ei adnabod fel Al Bwth, gan ei fod yn arfer bwyw mewn bwthyn, adeiladwr o gwmpas Corwen, ac mae e'n dad mewn pythefnos a mae'n chwilio am enw i'r babi. Ti'n chwilio am enw i'r babi? No. Ie, pob lwc, llonchiadau. Diolch yn fawr. Ti'n barod? No. Hyderus? O. No. Oed? Oce, ta, gen i'r gawn i ffwrdd, sgwch yma. Digon o gefnogaeth nawr, boys, oce? 3,000 a hanner yn y fantol, der y draw, 858 yw'r sgôr i giro, felly gen i'r bag i lawr. Oce. 3, 2, 1 cynnig i Gymro. Disgwyliadau enfawr fan hyn 858 yw'r sgôr i giro. Mae'n mynd i fod yn agos, ond ddim yn digon agos. 7-7-4. Ddim yn sgôr. Mae hwnna'n iawn. Gael gorau. 1 cynnig i Gymro. Diolch yn fawr. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Aled Wyn! Os ydych chi am gymeryd rhan yn 1 cynnig i Gymro, dyma sydd angen i chi wneud. Ymddangos yn fyw ar 15 gyda 4 person arall, ffrindiau, clwb neu dîm. Dewis 1 person i hitio'r bag, y cryfa, y gora. Mi fydd y criw hefo'r sgôr uchaf erbyn y Nadolig yn ennill gwobrau gwerth 3,000 a hanner o bunna, neu cyfraniad o'r un faint tuag at y clwb. Am fwy o wybodaeth, 15.co.uk.